E motle wa Africa FM ke a dumedisa ka pelo tshwantsho sa hao ke mme Mmatshepang Sekgokwane ke mookamedi wa tlole la ditsela kwana Lesotho Road Fund. Re bua le tjena re le moketeng kapa letsatsing le bulang moka wa beke wa ASAFAG mo e leng hore ke matlole a tikoloho e ka tlase ho borwa ba Afrika. Maobane teng bana ba keteka dilemo tse 30 Road Fund e thehile. Dumela mme. Dumela ntate. O phela jwang? Ke phela ntate, o phela jwang? Re teng. Eya ntate. Re ntse re le moyeng wa ho keteka. Re ntse re le moyeng wa ho keteka ntate. Eya. Dilemo tse 30 Road Fund e thehile. Kgeleke. Eya. Re kopa hore mme hona ditabeng tsona tseno re hle re qale ka hore na dikatleho tseo di fihletseng e sa le setsi sena se thile na ke difeng. Ke a leboha. Dikatleho tseo re di fihletseng ka kgola e ka hodimo ke a ho nyoloha ha pokeletso. Setsi se qadile se bokella tjhelete e kalo ka 23 milione ka selemo. Empa hona tjena re se re bokella ho isa ho 300 milione ka selemo. Mme dikatleho tse teng tse nka di supang ke tsa ho thusa mafapha a etsang ditsela tsa naha. Re ba thusa ho lokisa ditsela tse senyehileng, e ka ba ho kata dikoti, e ka ba ho qobolla ditsela di qalong. Re boetse re thusa le ditabeng tsa tlokotsi. Ke a kgola ho tla hopola ntate hore ho na le bo marokgo a nkwang ke metsi ka nako tsena tsa dipula. E ba re thusana hore marokgo a jwalo a hahwe botjha. Re na le borokgo bo re la ra boetsa ba dinotopholwana mane Tswaing. Re boetse re na le borokgo bo re boentseng Peka Sekutukutu. Re na le tsela e kgolo e tlohang ha Mmalesawane yang Bothabothe e boetseng e nang le sedikadikwe sa sephethephethe. Ke ne ke re ko tsipela hanyane fela hona tjena re ntse re sebetsa tsela e yang Roma e re qadileng Masianokeng ho ya St Michael's. Re boetse re tloha St Michael's re lo fihla ka St Joseph's Hospital. Ke tse ding ntate tsa dikatleho tsa rona dilemong tsena. Eya ntate. Ka nnete re a leboha ka ditaba tseno. O buile haholo ka hore tjhelete e tloile tlase e se ile hodimo. Eya ntate. Jwale mesebetsi ke ena ra e bona. Eya ntate. Ha hona mosebetsi o senang diqholo tsona. Eya ntate. E be tseo le kopana le tsona tse kgolo ke difeng? Kgolotso e ka hodimo ntate re kopanang le yona ke yona ya tjhelete e fokolang ha ditlhoko di le hodimo. Eya ntate. Le ha ile 300 milione ka selemo e tlase haholo ho latela ditlhoko tsa tokiso tsa ditsela tsa naha ya rona. Re sa le hole le ho bokella seo ditsela di se hlokang, empa re ntse re tla ntate hanyane. Ha o nepaetse bonyane le lokela le fihlele bokae hore le etse mosebetsi? Eya ntate, dipatlisiso tsa rona ka mekgwa ya di-study di bontsha hore ha o nepaetse re le Road Fund re tlameha ho bokella dibilione tse 3 ka selemo. Ha re so fihle bilioneng e le nngwe ke yona qholotso e ka hodimo. Eya ntate. Mafapha o le a fang tjhelete ke a feng? O buile ka le leng le leholo. Re fa Roads Directorate ke yona lefapha le leholoholo. Re fa Maseru City Council, re fa Road Safety Department, re fa lekala la Local Government. Lona le re thusa ka ditsela tsena tse ka mathoko kwana. O letsa tsa ke tsa lona. Ke tsa rona ntate ra di patalla. Eya ntate ra di patalla. Re ka ba bua ka le tshwana fela. Ntate le tsa lefefejane ra di patalla. Eya ntate. Nako ya rona ya fokola. Na le ba karolo mme ya ha o etswa ditsela tse hore na tjhelete e tlo ya ho kae le hore ka bona le fihla qetellong le a bokella be se le ba fa tjhelete. Re ba karolo ntate ho tloha ha o etswa meralo ba etsa meralo mafaphana ebe ba re neletsa yona ba e beile o tlo ntumella ke bue ka Senyesemane ba entse prioritize hore tjheleteng e teng re ne ka ra thabela ho qala ka ditsela tse itseng ho latela tlhoko ya tsela tse jwalo. Jwale ba tlisa mathata moano ho rona ebe re ba fa approval ya hore re tla kgona ho lefa tumello, re tla kgona ho lefa bokana. Jwale ha o sontse ho sebetswa ha re ba fe tjhelete matsohong mafaphana. Mafapha a kgetha mokontraka wa sebetsa ha a sebeditse ba na le karolwana tsa ho
kopa tjhelete tse hothweng ke di-certificate Eya. o ntse a tlisa ho rona ebe ntse re mo patala jwale ho fihlela project e fedile. Re kenya letsoho ntate. Re boetse re na le lefapha la di-engineer ba tswa ba lo sheba ha ho thwe mokonteraka o sa sebeditse hakana ba ya ba lo ikgodisa pele re ntsha patala. Eya ntate. Re a sebeletsa ho phethela jwale. Eya ntate. Boinahano bo teng hona jwale ba moraorao ba bokeletsa tjhelete ke efeng? Ga tseba le nka tjhelete madimohong. Eya ntate. Fela o itse ya fokola. Ya fokola. Boinahano ke bofeng ba hore le keletse hore le re eketse? Boinahano ba ka hodimo ke ba hore re lokise ditsela tsa rona tse kgolo ka hara naha ka mona. Ha di le boemong bo amohelehang ebe re di kenya di-toll gate ka hara naha. Theoso tsa rona e tla ba pakeng tsa ditereke, e tla ba pakeng tsa ditoropo, e tla ba dibakeng tsa ha re ya dibakeng tsa bohahlaudi, empa ke e ka hodimo e re ntseng re e lokisetsa. Re boetse re na le ha re ntse re arolelana maikutlo le bana ba habo rona, re kopiditse hore dinaheng tse ding ho na le tumello ya dikoloi tse seng tsa naha eo ha di kena, foreign registered cars permits. Yes, re batla ho kenya di-permit tse jwalo le rona hore dikoloi tseo e seng tsa registration ya Lesotho di ke di bonahale di patapatala haholo ho feta tsa rona Basotho. Eya ntate. Ha re phethele mokete ko ona wa Asafake ke kopano ya eng yona le tlo tshohla difeng le boma? Eya ntate. Ke kopano ya dinaha tse borwa ho Africa ya di-road fund tsa dinaha tseo. Re kopana ho arolelana maikutlo, ho thakelana ka malebela, bona ho rutana rona dinaheng tse fapaneng ba bokeletsa hantle bana ba sebedisa mekgwa e feng, le ho ba arolela rona Lesotho re sebetsa hantle bana re sebedisa mekgwa e feng ya ho bokella ditjhelete, le hona ho bona hore bao re ba fang tjhelete ba fela ba e sebedisa morerong o e reretsweng. Ka bokgutshwanyane ke yona taba eno fela ho arolelana maikutlo. Eya ntate. Jwale kopanong ya tsatsing lena re tlo sheba hore na ha e sa le di-road fund di ba teng dilemong tse 30 a fetileng, re bapisa le ya rona na dikatleho ebile di feng, re tlo arolelana hore na mona hlahlong ena e borwa dikatleho ebile di feng. Re lebohile haholo. Ke a leboha ntate. Mohaeso ke mookamedi wa road fund kwano Lesotho. O mo utlwile na o di beile jwang? Re se re tla utlwa ha beke ena fela hore na ba fela ba fihletse seo ba neng ba lebeletse se fihlella. Ha e phaphathwe.